Chúng ta đừng tưởng là chúng ta vẫn còn thời gian nhiều và chúng ta chưa dành hết cho Đức Chúa Trời của chúng ta. Đúng không? Peb txhob xav tas peb lub sij hawm tseem tshuav ntev. Tej zaum peb yuav xav tas ib hnub kuv mam ua zoo, ib hnub kuv mam mloog nam mloog txiv qha, ib hnub kuv mam mloog kwv tij qha, kev txwj laug qha. Tab sis peb tsis paub tas peb txuj sa nyob lub hmov zoo li cas. Paj Lug Xub tas tus nam tuab neeg txuj lawm, koj tsis paub tas tag kis koj txuj sa yuav zoo no los. Nyob tom Paj Lug thiaj hais. Yog li ntawd peb cia li npaj hnub no, tsis paub tas tseem yuav peb tsav nkaus tus. Zoo li cov tuab neeg twg tuaj ua cov sawv bảo hiểm no yog, ua cov sawv bảo hiểm rau nej tas qub na, koj tsis yuav daim bảo hiểm no ib plag koj tuag ces tau nyaj. Tab sis peb cov ntseeg peb lub bảo hiểm yog rau qhov twg? Peb txuj kev ntseeg puas yog? Bảo hiểm của chúng ta là đức tin đúng không ạ? Đức tin của chúng ta là bảo hiểm của chúng ta. Peb cov ntseeg, qhov kev twg pab tau peb ntawd yog peb txuj kev ntseeg thiab peb txuj kev ntseeg. Vam khom peb tus Tswv Yexus txawm yog hnub ntawd nws lug ib yam tub sab los nws yuav sau nrhiav peb cov ntseeg nyob hauv lub tsev. Amees. Yog li ntawd txhob teeb sab, txhob xav tas kuv lub sij hawm no tseem tshuav, tag kis tej zaum hnub